Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni bir bölümle beraberiz arkadaşlar. Bugün çözümüzde nasıl video düzenlenir ona bakacağız. Daha doğrusu ben hem de nasıl videolarımı düzenliyorum. Nasıl da video düzeltilir onu göstereceğim. Bugün düzeltecek olacağım videolarım Aero Truck Simulator 2 videolarım. Onlara bir render yapacağım, bakayım nasıl olacaklar acaba. Ben bile merak ediyorum yani. Şöyle. Öncelikle ben şey yapacağım. Şu videonun sesini alacağım. Çünkü sesim laptopun mikrofonuyla kayıt aldığım için birazcık kötü olabiliyor. Hani çoğunlukla şeyden ses kaydı almaya dikkat ediyorum, ancak almadığım zamanlarda oluyor. Yani telefondan alamadığım zamanlarda olduğu için böyle videoyu Audacity ile daha da güzel bir hale getiriyorum. Gerçekten de Audacity çok işe yarar bir program. Hepsini internetten indirebilirsiniz kolay bir şekilde. İnternette hepsinin videoları var. Öncelikle videomu ben ses şekline getirdim. Şu an ses oluyor. Aslında şuraya atabiliriz bunları da. Yani bunları düzenlemiş oluruz. Şuraya atıyoruz. Tamam, bir dakika sen alta geç. Şunun dolmasını bekleyelim mi? Hadi bakalım. Dol. Evet arkadaşlar, o gördüğünüz gibi oldu. Buradan ben de çıktı klasörünü açıyorum. Pardon, yanlış yere geldim. Şunu kapat abicim. Tamam. Buradan Audacity'yi açıyorum. Sonra buradan direkt dosya konumundan şunu alıp atıyorum şuraya. Hadi atın bakalım. Bilgisayar durdu birader. Ya normalde hiç böyle donmuyor da şimdi nedense dondu. Heh, tamam geliyor. Hadi gel bakalım. Tamam geldi gördüğünüz gibi. Şimdi buradan öncelikle şey yapayım ben. Şey alıyoruz, bunu yaklaştırıyoruz. Yani CTRL 1 yaparak onu kısa yolu o. Mesela burada şöyle bir yer buldum. Gördüğünüz gibi burada benim sesim yok. Sonra buradan etkiler diyoruz arkadaşlar. Gürültü azaltma diyoruz ve gürültü profilini getir diyoruz. Sonra CTRL 3 veya isterseniz buradan her yeri görünümden küçük diyebilirsiniz. Ben böyle daha kolay, daha pratik oluyor. Sonra videonun hepsini seçiyoruz. Sonra etkiler ve gürültü azaltma. Tamam diyoruz. Birazcık bekletiyoruz. Yani bu video birazcık uzun olduğu için birazcık bekleteceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an oldu. Hepinize tekrardan merhaba. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün. Evet. Şu an az öncekinden daha iyi hale gelmiş. Bu video yani biraz uzun olur mu bilmiyorum açıkçası. Tamam abi dur. Utandım açıkçası. Gerçi benim videoda da şu an sesim öyle de. Ama neyse boşver. Mesela şu kadarcık küçük bir alan var. Şunu mesela seçiyorum. Dinliyorum. Bak mesela gördüğünüz gibi burada hiçbir şey yok. Etkiler diyorum. Gürültü azaltma. Tekrar gürültü profili getireyim. CTRL 3. Pardon. Yanlış bir şey söyledim. Böyle yapıyoruz. Tamam. Sonra buradan etkiler deyip gürültü azaltma. Tamam diyorum. İyice birazcık bekletiyor. Evet arkadaşlar, şu an oldum. Hepinize tekrardan merhaba. Hepinize tekrardan. Boşver, ben tutup olan bak gördüğünüz gibi arkadaşlar İblisi silmiş. Bu da çok güzel bir şey. Tamam. Direkt buradan sonra dosyalar sesi ver. Sonra master üstüne Euro Truck Simulator. Ya ben böyle az yazmaya açıkçası tam bakmıyorum. Böyle rastgele yazıyorum. Ve uğraşmıyorum. Tamam şu olsun da göstereyim. Öyle şeylere pek takmıyorum açıkçası. Yani adı benim için önemli değil. Yani çünkü gördüğünüz gibi burada yanlış yazılmış bir sürü video var. Mesela burada KSKT diye yazmışım mesela. Bu mesela de yazabiliyorum. Sonuçta bunun hangisi olduğunu biliyorum. Şimdi o ses nereye geldi? Masa üstüne geldi. Masa üstünde tamam. Sonra bunu da arkadaşlar buraya atıyoruz. Sonra tam ekran yaz. Sonra şunu şuraya atalım diye. Öncelikle şunu kapatalım diye. Şimdi bunu buraya atıyoruz ve bu sesi dereceli edit haritadan bunun sesini komple kapatıyorum. Sonra buraya Aero Truck Simulator'ı çekiyoruz abi. Ses şeyini. Sonra Aero Truck
Ne konuşamadım şimdi. Şimdi buradan crop diyorum. Yani green screen olduğu yerlere almam gerek. Şöyle crop diyorum. Yani green screen dediğim benimki blue screen ama olsun fark etmez. Sonra şuraya şöyle crop diyoruz. Böyle bir şey oldu. Görüntü böyle bir şey oluyor. Şu an gerçekten çok kötü bir şekilde görüntüsü oluyor. Ancak birazdan göreceksiniz. Buradan mora tıklıyoruz. Öncelikle bunun üstüne tıklayıp Visual Effect'ten Remove Color'ı tıklıyoruz. Sonra şuna tıklıyoruz ve buradan rengimizi seçiyoruz. Bak şu an mesela Hepinize tekrardan merhaba. şunun sesini kısayım ben. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi olmuş. Ancak arkada yine şeyler var. Yani bir mavilikler var. Ne bölümde ben arkadaşlar Kamera gözüm biraz berbat oynayacağız. Ancak gözüm gözüküyor. Şuradan şöyle birazcık arttırarak daha iyi bir sonuç alabilirsiniz. oyunu Yani tabii bunu şöyle yaparsanız komple siliyor da. Yani şöyle en iyisi. Dur biraz. Tamam. Tekrar nasıl seçeyim? Böyle her taraf bak mesela bu oldu. gerçekten Bakalım kanalda Şimdi ben yine 11'e çıkartma taraftarıyım. Ancak Daha iyi oluyor böyle. Tamam şunu şöyle. Ben bunu mesela bu köşeye yerleştireceğim. Çünkü sağ köşede harita var. Map var. Şu kadar büyüklük biraz fazla mı oldu diye düşünüyorum. yani ilk Fazla dur. Yukarıda mesela bir kötülük gözüküyor. Şurada şöyle topluyorum mesela. bu video olacak. Mesela şimdi abi yine yukarıda küçük bir şey oluyor ya. Ben de ilk Geç böyle yaparsam da kafamı yukarı kaldırsam gözüküyorum. Yani böyle en iyisi ya. ekran sesi videom olacak. Bakalım mesela şimdi. Bir arada Yani gördüğünüz gibi idare eder bir durumda. Abi inşallah videoda bunun sesi benim sesimi geçmiyordur diyeceğim de. Şuradan. Evet arkadaşlar. Şuradaki videonun sesini kısım inşallah videoda sesimi kapatmamıştır diye düşünüyorum. İnşallah kapattıysa açıkçası seçtik. Neyse biz düzenlememize bakalım. Mesela buralardan ben gereksiz bulduğum yerleri siliyorum mesela. Hele başta bir gereksiz yer vardı. Mesela şöyle başlatalım. Tabii şu an veya bunu şu an yapmayacağım çünkü gerçekten şey olacak yoksa yani videonun sesini açmam gerek. Sessiz yapamıyorum. Yani yoksa gereksiz yerleri kesebilirim. Sonra videonun boyutunu düşürtmek için pardon şunu aşağı al. Format Factory'yi atıyorum ve AVI olarak çıkartıyorum. Sonra da YouTube'a atıyorum zaten. Neyse. Evet arkadaşlar bu kadar bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bundan sonra artık görüşmek üzere. Bay bay.